La ki nase ki N kria na mei di rubera kutelu ku rotxa. N ta spera ma nhos kurti nha nha dvd. Nu ten 2 anu ta trabadja na kel dvd li mi ku Alcides Brito. N atxa ma nu konsigi faze u ki nu kria faze. I tudu kel isforsu li foi pensandu na da nhos un bon trabadju. I foi tudu pensandu na nhos. I N ta agradese nhos tudu pa apoiu ki senpri nhos da-m. Obrigadu nhas famílias, spesialmenti pa nhas fidjus. Ami dodu na nhos sima padja. I Suzy Preta ki senpri da-m kel apoiu, ki sta senpri di nha ladu na altus i baxus, na mumentus bons i maus. N ka ten palavra pa N agradese-u pa tudu apoiu ki bu ten stadu ta da-m. Úniku kuza ki N ta fla-u, obrigadu. Deus na nos kaminhu, Deus na nha kaminhu, Deus na bu kaminhu i ta kunpanha-nu sénpri. Pa tudu kes bailarinas i múzikus ki partisipa na kel dvd li, muitu obrigadu pa nhos forsa. N ta agradese tanbê inprezas ki trabadja ku mi, AVB Pro, Iduku Dja Ben i produtoris tanbê. Ki invisti na nha trabadju na kazu di Alcides Brito un grandi obrigadu pa bo nha manu kel abrasu di korason ko fadiga oki N ba Kau Verdi N ta traze un garafa di grogu ya hahaha. Txada tosa nos kaza La ki sta nos inpériu Txada tosa nos kaza La ki sta nos inpériu.